Tuni lha chu light hung lou jeh in adai thet in. Chule SWS maicham a Pathen vahchoi la sa dinga na kingense. Chule special number umlouna amasapen ahi tuni lha hi. Chu ahin, tuin phat ho iman masang uvin, abana ding program ho kan seidoh nom in. Amasapen in, tuni lha hung ho jouse, abonchauva chunga Pakai Jesu Christa minin kachung uva kakipana kahin phongdoh masapen e. Chule tuni lha hi, amasa tabanga chu kei in a lhung ho, Moreh lang ho, chule Kol lang ho, i koma seidoh pou hitin Kol lang ho khat um ahi na. Ajole, police hon hele, um man nge min tin, seidoh pou hitin. Chule amasa kamu kha lou na. Alanga Lhingneo ho toh hung kilhon, ipi ta, isopi pau hi. Microphone stand hin choi pa chu. Ha? Ai ko. Ama koi. Tuni hi amasapen ham? Ahile, nang sese nahim, na inneipi jong ham? Oh. Hung dingdoh ham taloi. Okay. Pao me. Hitia hi mi akikhom khalou ho, ajao khalou ho, ale ni hung jao ji le, akipa ji dan hi. Oh, hi le kipa, hi kipa lou ho nang ka, hi kipa ji hi. Pathen lungsetna jal in, kasam jong leu hen. Hung che nau hi achaina lang jong hung nai ta. Ithao si che che ham, ipi ham khat, ti che che tabang khat in aum in na. Chun, tuni lha hung kikhom ho, jah dinga kasei nom chu, thase pou hite. Chule, ahung kikhom doh ho hi, jah, thu ipi kisei jongle amahon ajah doh diu ahi. Chun, ahung kikhom changse hin, kontho tah in pang u hitin. Chule, hitia hi thil hi ibol teng le, hitia hi lhadai cheh cheh ji na. Dai cheh cheh ni jong kichim cheh cheh tabang hi thil hi um ji. Keiho hi gancha ho toh ikilo lou nau khat hi. Gancha ho sanga iphat mo nau khat hi. Thil hi ibol bol teng le, ipi ham, kihat cheh cheh, kithanom cheh cheh, kipha cheh cheh ti khu um lou. Mihem ho hi. Kiphamo cheh cheh, kilhasam cheh cheh, kihatmo cheh cheh. Ahin gancha ho vang khu na, akihat bol khom chan uva, kilungset cheh cheh, kingai cheh cheh. Chule a group jong tam cheh cheh, um cheh cheh ji. 28 channa ahin, aban khu 29 channa hung hi ding ahitan, anikho, tarik hi 27, 27, tulha 2006, Thursday ana hi ding, aphat hi angai ngai 7 PM. Pung 7 mama hi ding ahin, amun hi ahile, Pa Ginnam te in hi ding ahi. Lamkai ding hi, tuni lha, netsah ding khu, nungah lang ho hi kan ha min phah thim in. Lamkai ding hi nungah Deikim. Tun ha hung lou na. Nungah Deikim hin tin, aban le phat lhan taona mang ding hi nungah Ningsi hi hin tin, aban le Bible chang sim phat hin tin, aban le sharing phat hin tin, aban le special number jong hi nungah Sangkim na. Nu Lhing in ana seipeh lang. Aban SWS phat le Pathen vahchoi la sa ding hi nungah Sangkim. Ngan sina. Ahung kinei e. Tuni lha nu tabanga hung absent lou ding. Adanga chu mi absent ding aum ahilou le min akhel lang ho la na. An kingen si hi hin. Tuni lha hi akhel jong kihelou. Hitia hi chipchet jing hi. Aban teng le hitabanga chu bol lou ding. Tina kan sei hi. Aban teng le speaker ding hi Evangelist Hejang hi ding ahin. Aban le in neite phat hin tin, aban le taokhom phat hi ding. Taona item ho hi ihet jing sao to hitan. Achaina hi Nu Heva, SWS member ama in phat chaina, chuteng le maicham lhanna, chuteng le refreshment ho lhanna, ijakai aman anei ding ahi e. Taona item ho hi aphat teng le ana phong tau hitin. Hichan chu abana dinga program iphondoh hintin. Tuni lha hi chomcha na taokhom ding ihi jiuvin Pathen thu khat ana kilamkaisah u hitin. Kasei nom hi taona thu ahi ding jeh in, Pakai Jesun leiset a alen laiya theichang thu haosak. Hichang hi tuni lha in kasei khom. Hiche hi taona thu ahi. Taona kiti hi, tuin hiche kikhopnau ahin, kamu dan in itaona ho hi hetthei tah a Pathen in eidonbut nau hi kamu behseh nai. Ahile ipi jeh ahi dem tia hi kakhol a hi. Itaonau number one hi damtheina ding. Ikhosung uva, ichenkhomna sung uva hi idamtheina diu uva taona inei u ahin, ahivangin tu kikah sung, angaina chu tu phat nina, nepna, dammona season tabanga um chu, kum seh le. Golui te se hon tuibun ahung sua, tuisam ahung lendoh teng le nepna hina, ajat jat um ji atiu ahi. Ahin hiche ho jouse a kona hi Pathen in idamsahna diuva itao ahi. Hichun itaonau hin Pathen in ajah lou lai ham, ahilou le Pathen lung atoh khah lou hidem, ti chu ikhol u hite. Aban le ichateu lekha sim ho ding, education lampanga dinga taona inei u ahin, adeh deh a education iti teng le khangdong lang, nungah gollhang ho ahi. Ahivangin, hiche jong hi, ikikhop teng ule, hiche taona hin nungah gollhang ho, chule khangdong ho hina, tao behseh lou. Hia chu, icha dinga itao pau hi, amaho jong chu, amaho chunga jong chu Pathen ahung lhung lhai teng le, itaonau chu Pathen in asang ding ahi. Hichun amaho hung jao lou hi, itaonau alhun jou lou khat ahi. Ti ahin, chule, athumna hi economy langa taona inei u ahi. Neh le chah thalhemna ding, sum le pai thalhemna ding, nei le gou, sil le chen, ijakai ho hi lhasam louva inei le ding taona kimang ahi. Hichun insunga het aluboh ho, chuteng le ajao dinga lom, nei le gou holna lama panla ho insung na, inchen khosa dinga panla ho jouse hi atamjo hung kit lou ahi. Hia chu itaonau hi effective jou lou lai ding, hat jou lou lai ding ahi. Ibonchauva kilungtoh tah a itao khom teng ule, Pathen in ahin jah bep ding ahin, hichun tua hi, Tunin a item a chom beh khat i podoh diu hi. Hiti ho jouse hi, nungah gollhang khangdong hon jong ahin gelkhoh thei na diu. Chuteng le insunga pate ho, insunga aluboh hon jong ahin gelkhoh thei na diu. Na, hiti ho jouse a dinga hi, Pathen koma taona i nei diu ahi. Hiche ni dinga i seidoh nom u hi, Pakai Jesu hin aseimite toh achenauva hin, agil hung kil chu. Agil hung kil in, iti asei tam. Lam ajot kil in, agil hung kil tam. Lampi nga, lampi panga hin, theichang phung khat amun. Hiche theiphung chu avet na hile, adu ahoi ahoi, hing sitset. Hia chu Pakai Jesu hin hiche theiphung a khun kiche henlang hile, aga te intin, hiche aga chu kine le, kagilkel hi, na. Ol ding ham tia chu, theichang phung chu ajot na hi, agavet na hi. Khatcha na ga lou. Adu ahoi ahoi na. Ahivang aga. Aga khatcha amu. Hiche phat na chu ipi ti tam, tia le Pakai Jesu hiche theichang phung chu agaosap. Agaosap ti chu tulai ho, tehse ho, ahen hon mi agaosap ma, aphina, kase jat jat alou tabang khu ahi deh. Hichun Pakai Jesu in, tua pat in naga, na ga kit tahih in, ati ahile, apehpeh na chu hiche theichang phung chu gop jeng, na. Ana ho hung gop jeng. Hiche chu, tulai a hi, ipi toh kitekah am tia.